utai dawuh ilaika khitabun khitab lin nabi maring nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun mongko aja sampe ana iku fi sadrika ing dalem dodo sira Muhammad. Aja sampe tinemu, aja sampe ana apa harajun, apa ngrasa rupek. Apa harajun apa rasa sumpek. Dikon tegese rasa sumpek. Pada dikon, sing bener dikon and the existing file. Apa dikon apa ngrasa rumpek. Minhu saking Quran. Kowe nek dituruni Quran aja ngrasa rupek, ngrasa susah, antubal dihu yen to nyampekno sira ing Quran. Kowe kuwatir nyampekno mergo makhofata antukadzaba, krana wedi yen to den gorohno sira. Litung zira supaya meden-medeni sira, muta'alliqun uta dawuh litung zira ku ta'alluq bi unzila lawan dawuh unzila. Ailil inzari tegese krana medekno, krana ngekeki peringatan bihi lan Quran. Wa zikra lan tegese pepeling. Tazkiratan tegese pepeling lil mukminin maring pira-pira mukmin bihi kelawan Quran. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong Mekah nih zaman ini jadi yang Mekah, nah itu yang Medina penduduk nih. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Ittabi'u anu ta sira kabeh mak ing perkara unzila kang den turuna apa mak ilaikum maring sira kabeh min rabbikum saking pangeran sira kabeh. Ayil Qur'an tegese Qur'an. Isine ma unzila il Qur'an tegese Qur'an. Wala tattabi'u lan aja anu sira kabeh tattakhidhu. Tegese ngalap sira kabeh min duni saking saliyane Allah. Kowe ngalap saking saliyane Allah, ghairihi tegese saliyane Allah. Aulia ing pira-pira mitra, pira-pira kanca utawa pira-pira kekasih. Tuti unahum kang noati sira kabeh rum ing aulia. Fi maksiatihi ta'ala ing dalem maksiati Allah taala. Qali lamma tazakkarun, sithik banget tazakkarun gelem eling sira kabeh. Kita iklan tak walya ilang ya. Tata izuna tegese ngrasa utawi untuk nasihat untuk mau idah sira kabeh. Wa filan iku tetep ing dalam tazakkarun itu muta'atin zono tak fil asli ing dalam asline fidali ing dalam dal. Asline tazakkarun. Wa fi qira'atin bisukuniha kan sukune dal qali lamma tazkurun. Wa ma temai zaidatun zaidali takkidil killah krana nauqiti kesidia. Wa kamlan iku pirang-pirang khobariyatun maf'ulun min qaryatin sanging desa uridaten kersane apa ahluha ahlul qaryah penduduk desa Mas ahlak nang rusak ingsun ha ing qaryah aratna tegese ngarepno ingsun ihlak ha ing rusak qaryah faja amangka teko ha ing qaryah apa baksuna apa siksa kita azabuna tegese siksa kita gayatan ing dalem wektu bengi Lailan tegese ing dalam wektu bengi. Auhum utawi penduduk iku kok ilura iku padha turu rino. Turu kae lulah turu ning pas panas jam 11 nganti jam 1 no pinten. Enak imun tegese turu kabeh bizohira ing dalam wektu iku. Wal qailula tu sing jarene qailula iku istirahatun iku istirahat. Nisfan nahar ing separone rino. Wa lam yakun sanajan ora ana iku ma'ah serta istirahat apa namun apa turu. Marotan tegese ing dalam siji tempo ja atau kopo azab ing penduduk Korea lelang ing dalam wektu bengi. Wa marotan ing dalam siji tempo naharon azab teko ing dalam wektu rino. Sama kana mongko ora ana apa dakwa gumopo napa sambate wong akeh utawi kauluhum tegese pengucape wong akeh. Isda analikane teko ing wong akeh apa baksuna, isda analikane teko ing wong akeh apa baksuna siksa kita. Ila angkalu kecuali ngucap sapa wong akeh inna kunna zalimin. Inna satamne kita kunna yo kita ana kita zalimin aku zalim kabeh. Falana salan namo kok bakal yektine takok kita alladzina ing wong akeh. Ursila kang den utusi sapa ilahi maring alladzina ayil umami tegese pira-pira umat. Alijabatin saking jabat saking oleh nyembah dadine umam ar-rusula ing pira-pira rasul. Wa amalihim lan saking oleh nglakoni umam fima ing dalam perkara balaghum kang nyampekno sapa rasul ing umam utawa kang nyampekno sapa rasul ing umam
Wala nas'alana ini bakal takok teman ingsun al-mursalina ing pira-pira wong sing den utus anil iblagi saking oleh nyampe. Wala natus sunna alihim bi ilmi wa ma kunna ghaibi. Monggo ini bakal nyritani ingsun alihim ing atas wong akeh bi ilmi lan siji titenan kode pengetahuan alamat utawi titenan iki. Lalu kebiran nagu mikirnya bakal nyeritaan ingsun yang wong akeh an ilmin sangking sisi pengetahuan dari sisi titenan bima klan perkara fa'aluhu kang lakoni sapa ngakeh umat. Wa makunalan ora ana sapa kita uga isine go FKB an iblagi rusul sangking nyampe ana rusul. Wal umamilan pira-pira umat al-khaliyati ingkang wis liwat. Fima ing dalam perkara amilu kang padha nglakoni sapa wong akeh. Wal wasnu timbangan lil a'mali maring pira-pira ngamal. Amal ditimbang auli soha isiha utawa sing ditimbang iku sohifah utawa buku-buku amal dimizan yang klan siji timbangan lalu kang tetep ke dimizan lisanun utai lisan wa kafatani lang kafatan niku napa niku dua epek-epek kados teng timbangan-timbangan kama kau dene perkara warad kang tumeka pemafi hadis ini dalam hadis. Wal wasnu iku kainun iku tetep yauma idzin ing dalam dinane hisab yauma soal terus ing dalam dinane hisab al-matur kan disebut wa wa yaumul soal yaumul kiamati dina kiamat wal wasnu yauma idzin wa al-haqqu iku hak ail adu tegese adil sifatun jadi sifat liwat ini kedhe wa al-wasnu paman mongko disabani wong sakulat iku berat apa mawazinu timbangane man bil hasanat lan ade kaapian. Paulai kamu kau temu kono manhumi ulai kayu al-muflihuna wisi bejo kabeh il faizina singgang bejo kabeh. Waman desabane wong khofat iku ringan apa mawazinu pira-pira timbangane wong bisayat lan pira-pira kaelekan. Paulai kamu kau temu kono man iku alladzina wong akeh khosiru kang lunani sapa alladzina kang rugeni anfusahum awak dhewe alladzina. Bitasiri kelawan dedekno anfusahum ilang nari maring neraka. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa ngakeh di ayat dina lan pira-pira ayat kita iku yen dimuna padha zalim sapa ngakeh. Ya haduna tegese padha juhud, padha napa. Angat supaya padha enggak sapa ngakeh. Menawi kula terangaken. Suratul A'raf makiyatun illa was'alhum 'anil qaryah. At-taman awil khamsu ayat, mi'atani wa khamsun aw situ ayat. Terus nak cara Imam Suyuti sing aran tafsir niki surat A'raf nu termasuk Makkiyah, termasuk periode Mekah. Sebab niku keterangannya masih seputar mujmal ya. Jadi di rumah ya. Menyangkut mujmale Quran ya. Jadi disebutkan kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika napa harajun. Di Quran Muhammad niki Makkiyah lho artinya masih periode Mekah. Jadi sampean bayangno era-era ketemu Abu Jahal Abu Lahab. Kitab iki Muhammad tak turono ning kowe. Sebab iku kowe ora usah kuwatir nyampekno. Fala yakun fi sadrika harajun napa minhu. Terus hitung zirabi wa zikra lil mukminin. Kalau cerita tarai guys, kedap terus pokoknya intinya ceritanya ketika Nabi pertama angsal wahyu niku masih tablet terbatas. Ya, ketika Nabi pertama angsal wahyu ini tabletnya masih nopo terbatas. Ini gue sing disebut wa angfir ashirotakal akrobin. Jadi yang harus didakwa itu keluarga. Sehingga hampir semua tarikh berpendapat bahwa pertama Nabi angsal wahyu niku terus munggah gunung. Beliau ngendikan ya Bani Abbas, ya Bani yang Bani itu masih pakai asyirah, pakai nama keluarga, warna klan. La ugni angkum minawai se'an, bahwa saya sendiri tidak bisa menyelamatkan kalian dari Allah, dari siksa Allah. Setelah Abu Jahal, Abu Lahab kumpul sedanten termasuk Fatimah, Nabi ngendikan, Aro'aitum, bagaimana pendapat kamu andikan saya cerita bahwa akan ada kuda atau unta yang keluar dari gunung ini. Jadi ini keluarga-keluarganya majarobna alikan apa? Daliban. Muhammad kue cerita apa wae aku percaya. Mergo selama ini aku ora tau roh kue goro. Majarobna alikan apa? Daliban. Saya tidak pernah nyaksana kue goro. Kita-kita ini tidak pernah.
Terus Nabi ngendikan fa inni nadhirul lakum baina yati adzabin sadid. Saiki we keluargaku kowe tak kandhani saiki aku iku dadi rasul sing meringatno kowe baina yati adzabin sadid, sing meringatno kowe tentang somben wanane siksa sing banget. Terus Abu Lahab muni tabban laka ya Muhammad alihada jama'tana. Oh Muhammad dasar sial, wong tuwek-tuwek dikumpulno mau perkara dikandah. Tabban laka ya Muhammad alihada napa? Jama'tana. Muhammad iku sial tenan. Masa ono apa jebule perkara ngono ae. Terus wonten turun ayat tabbat yada abi lahadu wa tab niku asal usule niku. Artinya secara teori sejarah, pertama agama, pertama dakwah, niku tetap dia pandang sesuatu yang irasional, yang enggak rasional, yang perlu didustakan. Mergo logikane wong ora diundang ya acara mangan untuk duit. Ono undangan kok perkara dielingno pangeran akhirat. Jadi sampean saiki dia ilasanillah. Undangan hari Senin ingat akhirat. Kira-kira sing teko ora. Waris di misalnya undangan nyambut bupati atau nyambut pangdam, ambil undangan apa eling pengiran, eling akhiran. Ya kita sendiri itu ya kayak Abu Jahal diam-diam, jadi janggal ono undangan kok faktornya tidak eling nama pengiran. Sebab itu Nabi terus ngendikan piye wae aku kudu ngeling. Ya, ngelingno bahwa nanti itu ada azab, ada akhirat, ono siksa, ono swarga dan sebagainya dan sebagainya. Yufa inni nadhirul lakum baina yadayna azabin sadid. Bon ngoten terus. Ketika itu Nabi masih sebatas keluarga wa amdir asyirat akal akrabin. Terus ada satu periode di mana Nabi itu wajib israr bidakwah. Ya. Wajib nyembunyikan dakwah ini dikenal ad-da'watu sirron. Nanti ini tareh-tareh disebut apa? Ad-da'watu sirron, dakwah secara sirri. Ini ku sebatas dengan keluarga. Lah sing iman be Rasulullah adalah du'afaul muslimin, orang-orang sing lemah, sing tertindas. Termasuk adik Sayyidina Umar. Ya termasuk adik Sayyidina Umar, terus termasuk menaik kesusul Bilal. Ini zaman Rasul usulnya nuzulul Quran. Lah ketika Quran, nah ini anti ke Quran. Ketika Quran menamakan dirinya litung dirobi bahwa Quran itu mesti berfungsi enggar, dadekno wong ndredeg kuwatir, punya haibah, punya satu wibawa. Niku apa krana maknane, apa krana sajake, apa krana susunan kalimat sing indah. Mulai riyen zaman Nabi ngantos sama kan mau dadi misteri. Wong ora paham ndredeg maca Quran iki pirang-pirang. Artine ra ngono dadi jimat ya napa? Pirang-pirang. Sing ora artine malah dadi sekuler ya napa? Pirang-pirang termasuk pacaran yang dalil ta'arufu. Ya orang diciptakan dengan saling kenal. Ya pacaran bagian bentuk dari saling apa? Kenal. Untuk dalil pacaran cara mahasiswa inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Jadi tidak ada Islam menyarankan ketemu perempuan saling menghindar karena di Quran lita'arafu. Di Quran itu mulai diplesetno sing dadekno aliran macam-macam mergo salah paham Quran. Sing dadekno mlebu swarga ya napa? Quran. Yang kok sing dadekno mlebu neraka ya napa? Quran. Nanti dadi pepatah rubah qari'in wal Qur'an napa? Ya lalu maca Quran tapi malah Quran napa? Nah. Lah secara terbukti saat Sayyidina Umar sing preman di pasar Ukat, jadi Sayyidina Umar wong gagah uripe kok preman. Idene ora iso mangan, ora iso marung, iku ngajak perang tanding ditonton wong Aceh. Ora adekne menang kok opah terus dikelar maru. Idene seneng ade perang tanding kok nanti opah kan lebih di duit deh. Ya Rasulullah donga nak preman koyo Umar masuk Islam manfaat banget. Mergo wong wedi. Akhirnya donga Allahumma aizzal Islam napa? Umar ya Allah muga-muga Islam lu jaya lewat masuke Sayyidina Umar. Zaman itu cek preman cek gento. Suatu saat Sayyidina Umar ini sing cerita Quran. Dia pulang dengar adiknya baca Quran. Ini sing terkenal teng riwayat maca toha ma anzalna alaikal Qur'ana napa litasqa illa tazkiratal
yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula. Itu Sayyidina Umar langsung iman. Padahal dia tidak tahu maknanya. Iksa'ar rajultu. Jadi dia tergetar oleh sajak-sajak itu. Adik itu yang kamu baca itu apa? Apa itu yang diturunkan kepada Muhammad? Akhirnya Sayyidina Umar iman. Padahal dia tanpa paham persis artinya apa. Sebab itu ciri utama mukmin jadi wa iza dzikirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum iman. Makanya kita ini kalau bolak-balik matur, kita sebagai hafid, sebagai khufat tetap punya tradisi semaan. Tapi jangan sampai tradisi semaan itu kemudian benar-benar serana suasana wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum iman. Riwayat Quran sing diturunno Allah itu Quran sing disebut Allahu nazzala ahsanal hadis kitabam mutasyabiham mata niyatak sa'irru min hujuludul ladina yakhshawna Allah. Quran sing diturunno Allah itu satu Quran sing nak diwaca iku taksairu iso dadi dreget dadi gemeter apa qulubul ladina yakhshawna Allah. Atine wong-wong sing duwe iman duwe khasyah. Nah, ini Quran diwaca selama khusyuk. Ana acara pengajian itu sing dinteni sing mau itu hasanah. Ora pembacaan ayat suci apa. Al-Qur'an. Iku seremonial nek ditinggal apa pantes ngono dadi sama terus akhirnya. Tapi nasibnya mun seremonial murni. Ora ana getarane blas. Misale wong ngelem suarane apik ngono ora ana kaitane Qur'ane. Cocok aku mbek kori lebih suarane apik. Repot kan. Itu peristiwa Sayyidina Umar yang jadi iman. Kemudian wonten peristiwa Walid bin Mughirah. Benar tak? Walid bin Mughirah itu pakar saja. Dia ahli merangkai kata-kata. Banyak riyen teng Arab itu kompetisi orang itu kalau balaghahnya bagus, sastranya bagus, niku diakui. Walid dikandani Abu Jahal. Walid jek cek nang Muhammad. Dekne kok iso ngarang untian kata sing apik iku dekne iku mergo belajar sihir. Apa belajar klenik? Apa nyanyian-nyanyian sing setengah mantra nganti dadekne wong lali. Aku gedhe Muhammad tapi nak ngrungokno karangane dekne iku tertarik. Lha iku krana apa? Lah kuwi kan pakar sihir. Cek. Pun. Walid teko ning Kanjeng Nabi yen macakno Quran. Sebagian riwayat diwacana surat Yasin, sebagian surat Toha. Intinya Walid itu terus komentar cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, sak kelompok yang dari Nadwa. Jadi dulu Arab itu orang-orang terhormat pun modern, gak ada perkantoran. Jorotani balik desa yang disebut yang tarik-tarik dari Nadwa, tempat perkumpulan. Komentar Walid malah bela Nabi. Sallallahu ma huwa kalamun bisirin wala kahanatin wa inna alaihi la halawatan wa inna alau la mudimun. Ini ngelem. Itu satu untian kata yang tidak mungkin dikarang oleh seorang manusia. Itu juga tidak sihir, juga tidak klenik, tidak mantra. Itu saat kata-kata yang indah, tidak mungkin dikarang seorang manusia. Akhirnya Abu Jahal komentar lah, gue malah katut ke sihir bisa. Ini malah itu kan, gue malah katut kena jumpa-jumpinnya Muhammad malah kena bisa. Well, akhirnya Walid mikir. Lah terus aku kon komentari iki. Quran itu kemungkinannya perlu dari Walid. Aku terus bukan komentari iki sing disebut kalla innahu kana li ayatina anida saruhikuhu nawa sauda innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa nawa qaddar summa nazar summa abasa basar summa adbara wastakbar faqala in hada illa sihrun yusar in hadza illa qaulul bashar. Ben sampean kok asal usule. Walid bin Mughirah akhirnya innahu fakkara wa qaddar. Ya, ben sampean sebagai kaum santri ngerasa dosa. Kelebihannya musuh Islam semenjak dulu itu ahli mikir, pemikir. Mulai zaman Walid, padahal periode Makkiyah nih, mulai Walid bin Mughirah. Jadi musuh besar Nabi zaman Tamatau yang dikikil bakar Walid bin Mughirah, Abu Jahal. Abu Jahal jeneng aslinya itu Abul Hakam, bapaknya Hikmah. Orang Islam gedeng gitu loh, napa? Abu Jahal. Jadi orang jenenge Abu Jahal buatan musuh. Wong jenenge sinten?
Abu Jahal bapak kebodohan kan gak mungkin bawa izin anak apa? Abu Jahal. Itu jenengnya Innahu fakkar wa qaddar fakutila tefanawa qaddar summa kutila tefakoddar summa nazar. Orang-orang yang melawan ayatina iku ahli pemikir. Innahu tak temne walid itu fakkar wa qaddar. Dia mikir. Wa qaddar lan berasumsi apa? Serangan apa yang bisa menyudutkan Muhammad? Innahu fakkar wa qaddar. Fakutila tefakoddar. Dia terlaknati dengan segala pemikirannya. Walhasil terus Quran cerita summa nazar, terus dia berpikir lagi. Summa ada salah dasar. Dia yang penting anti Muhammad, cemberut. Terus faqala in hadza illa sihrun. Paling Muhammad itu mau ngakoni sihir. In hadza illa qaulul dasar. Paling Kak Muhammad itu pengarang qaulul dasar. Wah ini ben jadi pelajaran dan sing apal-apal Quran. Quran cerita bahwa kelebihan musuh Islam, musuh Muhammad atau musuh Quran itu pinter molak-malik ilah, pinter menciptakan kondisi yang krono diulang-wali ilah. Lalu mulai rian pun pinter ini yang disebut innahu fakaran apa? Waqaddar. Yang beberapa kali diulang Quran yuriduna ayutfi'u nurawahin apa? Biafwahihim. Mereka musuh-musuh Islam ingin membunuh Islam biafwahihim lewat mulut-mulut mereka. Cara saya ini memutar balikkan apa? Mbon. Akhirnya dirunut ambek Walid yang ini wae nak ngono komentari Muhammad iku edan. Lah kok edan dia mulai dicek kita waras. Jadi mulane ning gone Quran wong kafir nak ngomentari nabi iku kadang muni majnun, kadang muni sihir, kadang muni dukun. Ya carane dulu Walid bin Mughirah cerita Muhammad itu rak cilik rak gak di bapak terus dekne dipek anak pungut jenenge Ibnu Abi Kabsah. Nah ngono mulai saiki aja ono istilah Muhammad bin Abdillah tapi istilahno Ibnu Abi Kabsah, anake tukang angon wedhus. Ya kan citranya kan konotasinya kan orang terbelakang. Jadi akhirnya Muhammad itu anake Ibnu Abi Kabsah. Lah ngono wong terbelakang ya idiot itu majnun. Mun istilah ngoten. Lah saiki kok pinter. Lah iki dadi perkara. Saiki kok pinter uji-uji iso ngarang. Ngene, Muhammad dadi bapak ya ora di omah. Lah cilik iku amen dolanan ning Qayyunun Nasraniyun. Ketika di Nabi secara geografis itu duwe tangga pandai besi. Tepakan wong Nasrani. Lah Nabi itu akrab ngajen tanggane. Mulane innama yu'allimuhu basar lisanul ladzi yusiduna ilaihi ajamiyyu wa hada lisanun arabiyyun mubin. Muhammad itu iso ngono iku mergo diulang pandai besi sing Nasrani. Jadi saiki dhek iso ngarang Quran. Iki jenenge innahu fakkar wa qaddar fakutila napa? Jadi wong kafir mulai riyen musuh Islam itu selalu berpikir bagaimana mencitrakan Muhammad atau Quran di sudut yang paling mudah dibohongkan. Yo mulai kata cerita ini karena Muhammad tidak turunan Yahudi Nasrani sampai cerita Tanisi karena Muhammad mau terima Ibnu Abi Kabsah. Muhammad diulang Qayyunun Nasraniyun dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya Walid bin Mughirah itu menjadi pakar pertama yang anti Nabi lewat adu kata, adu argumen di afwahihim. Sehingga saat Nabi ngalami wahyu, niku ya diputar balik terus ngambil periode Madinah oleh tokoh-tokoh yang anti Islam. Ini ruang tenan mikir berat nih. Misalnya Nasa Mansur dikomentari bukti pelin-pelan. Padahal Nasa Mansur kan perubahan hukum yang karena maslahatnya umat. Cara bahasa saat ini kondisional. Ambek wong-wong Yahudi Nasrani delok le Nabi kok ora konsisten. Saiki muni A, besok muni B. Muni B, muni C. Sehingga Nasa Mansur juga menjadi awal Nabi diguncang. Lah ketika Nabi tetap diwajibno litung birobi wa zikrolil mukminin. Itu kemudian Nabi dikei wahyu anyar wis amatin alaika illal balah. Kowe iku ora wajib mengimankan mereka. Kewajibanmu mau menyampaikan. Sampai kiamat nak wong sing ora iman tetep ora iman. Paham ya? Jadi sampean sakniki ben paham
bahwa polemik pertama Quran diturunno niku pun diamati secara intelektual sing sepihak gini ku Nabi dikaitno masa lalu pendidikan. Jadi Nabi mulai alit itu diasuh Halimatu Sa'diyah. Halimatu Sa'diyah itu tiang kampung, tiang pedalaman. Jadi teng Mekah wonten tradisinya dan sampeyan ngerti riyen sejarah Mekah ya. Tokoh-tokoh itu sadar kalau anaknya di rumah di lingkungan istana itu menjadi enggak ulet. Mergo biasa urip mewah, urip panjang. Sehingga anak-anaknya itu dititipkan orang-orang pedalaman. Ya, dititipkan orang-orang apa? Pedalaman. Termasuk Nabi dititipno Halimatus Sa'diyah. Terus teng kampung niku diasuh mbek pernah bapake jenenge Kabsah. Lah mulane tiang-tiang kafir sing gedeng Nabi Muhammad ora ngisilano ora Muhammad bin Abdullah tapi Ibnu Abi Kabsah. Lah saiki mandi pemutar balian istilah niku mandi dimulai teng Walid nganti sakniki. Ini wow. Sampai nak lagi seneng wong, anteng jare khusuk. Nak jare sing ra seneng wong kok klunak-kluk. No. Sampai nak lagi seneng wong serius, jarene serius. Nak jare sing ra gedeng jenenge mencurang. Lengge lho ya. Sampai nak ndelok presiden di sapa wae, nak sing seneng darani beliau itu serius sekali mikir rakyat. Nah, tidak seneng ya wong kok mencurang ae. Itu memang kata-kata ngoten mulane Quran yuridu ayat fi'u nurawai bi afwa. Wong sing aktif jare sing seneng, wong kok aktif. Jare sing ra seneng jare wong kok ita itu. Guya-guyu jare sing seneng ramah, jare sing gedeng wong kok guya-guyu kok wong edan. Ini itu masalah betul dan Islam sekarang alami itu yuridu ayat fi'u nurawai apa? Biasa lewat mulut-mulut mereka. Sebab itu ketika ada kajian tentang poligami, ya kalau diceritani tiang-tiang sing wartawan Islam. Ketika seorang aadim poligami, sebetulnya masalah poligami itu tidak masalah. Aadim jatuh itu tidak masalah, hanya seorang aadim. Tapi ketika banyak penulisan yang menistakan poligami dan bahwa poligami benar-benar tidak masuk akal, satu penistaan pada wanita, satu tradisi yang sangat tidak sehat. Kita ini rugi karena kebetulan yang melakukan poligami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika logika poligami benar-benar mokal, benar-benar jorok, itu yang tersangkanya terutama kan Nabi. Nah kita terjebak itu saat poligami itu dilakukan aadim, tulisan-tulisan media kemudian yang disorot tentang poligaminya saja. Apalagi oleh gerakan-gerakan feminisme, oleh anti poligami entek ngamek. Kemudian kelihatan betapa tidak masuk akalnya poligami. Anak ditarik sengakoni Rasulullah, nah, itu terus yaitu biafwahi. Makanya kalau sekarang ulama-ulama Mesir itu nulis Ghazwul Fikri, sekarang itu sudah perang pemikiran itu tadi, perang pencitraan. Mereka nggak tahu persisnya bahwa yang dipoligami Rasulullah itu ngomong si umur 54, sudah 4. Yang ngomongnya poligami mau urusan nafsu, urusan biologis. Itu sing cerita napa biafah ini sing disebut dengan ayat kalla innahu kana li ayatina anida saurhikuhu sauda innahu fakkara napa wa qaddar innahu satemene musuhe nabi ku fakkar iku mikir-mikir berpikir wa qaddar lan berasumsi jadi piye supaya iso nyudutno Muhammad. Paham ya? Tapi tareh-tarehnya pun hilang. Ya tareh-tareh bahwa nabi mengalami perang-perang intelektual wis hilang. Ya terutama nih kalangan kita, nih kalangan santri. Paham ya? Terus nih kalau terangan nyemut-nyemut bahwa perjalanan Quran datang ke kita itu lewat proses yang panjang. Termasuk proses disaingi oleh pakar-pakar sastra juga. Ini terus wonten dikenal Musailama Al-Kadzdzab. Iku wong-wong sing rebutan ngarang Quran. Itu palsukan, wis macam-macam. Tapi wong semanten gini kuwi kalau bolak-balik matur mukjizat Quran, wong sing ora seneng lah itu sampai sekarang tidak bisa punya karangan yang menandingi Quran. Sama tak didono sejarah. Sampai Nabi wafat itu wong kafir gak sukses duwe karangan yang menandingi Quran. Musailama Al-Kadzdzab nak ngarang malah kacau. Misal al-filu mal-filu wa ma'adrokan apa? Mal-filahu khurtumun tawil wa dhiluhu qasir. Lha iku di bareng dekne wis ngarang Quran pesenane kanca-kancane.
Kowe roh kuda, apa gajah, alfilu malfil, wama adraka mal fil. Gajah itu lahu khurtumun tawil, dia belalai panjang, wadeluhu napa kasir. Terus ekornya pendek. Dari kanca-kancane. Lagi itu artinya iku piye? Maksud kemudian ini salah di karangane Muhammad. Maksudnya nak karangane Muhammad alam taro tesa ala rebuka ora nilai sejarah biasa filfil. Alam taro tesa ala rebuka biasa filfil itu ana sejarah jadi ilmiah. Karangane maksudnya piye? Kuwi order tenan malah karu-karuan. Itu tidak sukses. Sampai periode pakar-pakar orang Yahudi, bolak-balik Yahudi luwih pinter. Oh Yahudi luwih pinter ngene dari orang Yahudi, kowe buento nandingi karangane Muhammad, kowe cocok ra cocok karangane Muhammad itu hebat. Kowe darani Quran di wahyu kita ngakoni ra ngarisanan dini. Tapi kan karangane Muhammad itu buku berat. Mergo bakasane akhirat neraka swarga. Tandingi mbek komik. Lha iki sejarah, iki kula mboten guyon iki sejarah. Akhirnya wong Yahudi ngimpor kumek keng Cina. Riyen cara negara paling maju boten Amerika ta Yahudi, Cina. Keng Cina, keng Yunani. Akhirnya ngimpor kumek-kumek cerita kerajaan riyen. Kerajaan zaman riyen. Kan menarik. Nah itu yang disebut Quran wa minan nasi mayyastari lahwal hadis liudilaan sabilillah. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa man te wong. Ya tahu kan belanja sopeman nahwal hadis yang omongan sing ra ono gunane tapi tujuane lidilaan sabilillah. Jadi di barang komik digelontorno ning sahabat ning wong Islam sing maca komik ya pirang-pirang terus jarang ngaji mergo maca napa komik. Ya kados saniki Quran ditandingi ra iso setelah sinetron wong ora deres kan. Mau dibaca wae repot. Yai itu kangelan gawe nang partai bedolan anak tukaran dhewe. Iku takut Yahudi ya, itu ora. Jadi nanti akhirnya Quran ditandingin mbek komik. Jadi mulai riyen yo glesek kalah mbek komik itu. Nah, saat ini meneh tambah kata, mbek sinetron, mbek film, mbek mainan dan sebagainya. Iku pinter wong Yahudi, dadi wis tau nyewa sak Musailama al-Kadzab gak sukses. Akhirnya ana rumus ini wa minan nasi mayyastari nawa lahwal hadis libillah ansabi lillah. Jadi tujuannya mempopulerkan komik itu murni dan orang tidak belajar kitabullah. Lalu lewat ayat ini pula, nah ini peringatan kan sing kajian maca kitab-kitab fikih sing kemudian bisa foto-foto. Lho kula masalah dengan alim fikih niku saja akhirnya itu sadar bahwa itu hanya petualangan ilmiah. Jadi kita ya harus kembali ke Quran. Karena peristiwa ayat itu waminan nasi itu saat Ibnu Syihab Az-Zuhri, teman-teman ngerti tarikh. Beliau itu ahli hadis. Orang-orang sekelilingnya menyarankan supaya ahadis Rasulullah itu dibukukan. Karena nanti kalau tidak ada yang membukukan, sunanu Rasulillah wa ahadisu hilang. Tapi rata-rata ulama menentang. Jangan-jangan nanti orang kalau sibuk belajar hadis melupakan kita dua. Sehingga era itu, tapi bagaimana mungkin hadis nggak ditulis kalau nanti bagaimana Quran saja itu tetap tidak cukup. Wayhak, kamu sial, wayhak, kok sial. Soal karena fil Quran ada di sholat. Quran kan gak ngaran rono ada di sholawat. Misalnya nak zuhur itu 4 rakaat, nak ngasar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Akhirnya wong sing terlalu Qurani, oposisi kudu Quran ngalah deh. Mergo dene gulem ra gelem ngakoni Quran kan mau ngendikan wa aqimus shalah. Lah terus lha yo salat iku bentuke piye, rakaate piye? Kita kan tetap butuh penjelasan selalu kamar itu muni usul. Salat itu lha yo salat itu piye? Ini kan ceritane wonten tiyang sok Qurani, soalnya aja ngomong mbek aku nek ora Quran. Ya saiki tak omong Quran wa aqimus shalah, terus piye orang salat? Nah arah sanad mutasil ila Rasul lillah. Akhirnya ditoleransi oleh ulama ya khusus hadis boleh. Yaitu gue menjembatani bagaimana ngerteni bagaimana sholatnya Rasulullah, zakatnya Rasulullah, wa atimu sholat wa atu zakat. Karena tentu tidak bisa kita hanya pakai Quran. Misalnya wa atimu sholat, kamu sholat dengan cara apa? Tentu kita butuh sanad mutasil melakukan solu kamar ayat umumin apa?
Musolli. Haji juga gitu. Quran hanya cerita haji. Akhirnya hadis ditulis. Sebab itu semua sejarah hadis mengatakan pertama yang punya ide penulisan hadis dimulai Imam Zuhri, Ibnu Syihab Az-Zuhri. Terus kemudian ada Bukhari, ada Muslim. Nah, ada tradisi hadis ulama-ulama besar kados Sufyan Ats-Tsauri, kados Imam Malik, Imam Syafi'i, semuanya itu tidak mau ngarang fikih itu tidak mau. Takut istighalun nas an kitabillah, masih takut nanti manusia sibuk gak belajar Quran. Sama nak percaya ketok tanganku, Imam Syafi'i ora ngarang fikih. Salah wae fikih sama nak ragu. Kulo tahu sih yang fikih tenanan. Imam Syafi'i itu tidak pernah ngarang fikih. Imam Malik ya enggak pernah. Imam Malik juga hanya ngarang muwatta. Ahmad bin Hanbal dia namun enggak ada tulisan musnad sinten Ahmad. Itu semuanya tentang hadis. Imam Syafi'i sebagai pakar hadis, beliau istikhrajul ahkam minal hadis. Beliau itu hanya beristihad mengeluarkan hukum fikih dari hadis. Imam Syafi'i ada musnadus Syafi'i. Lah saat beliau istinbat, manane istikhrajul dalil, gimana cara ngambil dalil dari hadis, proses istinbat Imam Syafi'i itu disekseni murid-muridnya. Termasuk Imam Muzani, Imam Buwaiti, Imam Rabi bin As. Nah, proses ini terus kemudian tahunan puluhan tahun menjelma jadi kitab Jadi orang kok beliau ngarang kayak sengarang itu. Malah nih nak tenggene kitab-kitab fikih qala fil Muzani, qala fil Buwaiti. Intinya mereka masih anti nulis penulisan ilmiah itu masih anti, takut menyibukkan manusia an kita bila. Saat ini buat uang mau coba ngotok, roh bujari ngotok, mau coba Quran roh. Dalil Quran ya roh. Udah dalil fikih yang belesek ngerti. Niku buat tenang, soal tradisi itu tidak sih, tidak boleh. Mau ngalim fikih tenang ya nak berapal Quran atau ya Quran lu ngalim timbang fikih. Lah nak orang iso kabeh itu, yo nang sing utama ya. Itu tidak bisa begitu. Karena itu ya tradisinya Yahudi. Majas bayi nawal hadis. Akhirnya terjadi kayak ini. Mazhab mukhtalifah. Terjadi mazhab semua macam-macam. Itu sudah dipengaruhi oleh fantasi ilmiah. Jadi tidak ilmiah, fantasi ilmiah. Misalnya yang dicontoh-contohkan oleh ulama. Karena kita terjebak betul misalnya. Nabi itu hanya ngendikan misalnya al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Ketika Nabi ngendikan al-halalu bayyin, orang-orang tertentu bilang halal itu ya dagang yang jujur, yang enggak menipu. Wal haramu bayyin ya misalnya nyolong, penjahat dan sebagainya. Nah, terus saiki pertanyaane, ketika akad sah tapi ora wae, misalnya fuduli, maklar. Terus kita mu'in darani be'ul fuduli lesa bisihatin. Ada oleh maklar rasa. Orang melok duwe kok melok nentokno jumlah rego. Ketika diarani fuduli gak salah repot. Wong sing uripe kok maklaran pirang-pirang. Wah, akhirnya fakir-fakir modern tentang lanang ngono wong ora iso dadi maklar. Ya istilahnya aja maklar, wakil. Lah wakil sah cara Islam. Ya akhirnya itu dari kalau fakir saiki bunga haram, itu bagi hasil bar lah itu. Udah gue nilai pakai mikir silah, fakir mesti gento-gento, karena hukum mesti akal-akalan. Zaman diarani fuduli maklari rasa, mereka laisa bimustarin wala ba'iin. Ini jenis fuduli. Wong sing posisine ora mustari, ya ora baik. Makanya nemuin ditulis wala yasihu bi'ul fuduli. Wong luwiyah. Nah, tak bisa iki wong gagakan yang mesti lewat napa? Maklar. Saiki maklar dilebokno ben sah dilebokno kategori wakil. Ya foto riba ben sah di kategori bagi napa? Asik. Lu penak ae. Supaya Islami tulis syariat yang gede, wong jilbab ada gampang oleh kok repot. Oh, masalah betul itu tadi. Memang kalau sudah fikih itu mau istikhrajul ahkam. Ini yang rara fikih benar. Itu hanya proses pencarian hukum yang diambil dari pemahaman terhadap hadis. Lah pemahaman terhadap hadis itu mesti ngalami masalah. Cara bahasa intelektual ngalami subjektivitas.
Misalnya ngeten, ini yang terjadi antara Imam Syafi'i Imam Malik. Misalnya Nabi dawuh ngeten. Atau Quran saja yang populer. Orang yang melanggar saat haji. Di saat haji melakukan pelanggaran. Fasiyamu salah satu ayamin fil haji. Wasabatin napa idza rojat. Segampangannya termasuk kafaro itu poso 7 dino. Idza rojatum nalikane mulai sira kabeh. Mulai. Jadi Imam Syafi'i ulama sing ketat-ketat kafaroe poso 7 dino misalnya wong Indonesia ya wis mulai ke Indonesia. Nah dari Abu Hanifah ulama yo ora sampe wis metu ka Mekah utawa wis balik kanan ya wis mulai. Sing bener dia foto bener. Kowe nak mertamu ning Jakarta, iku jare sing mbok tamoni asal wis mungkur jenenge wis mulai. Tapi nak dari bojo malah kalau untuk omah urung darani mulai. Lah iki perkara ora ngono. Sampai bertamu di Jakarta. Bagi sahibul bait atau sampai wis mungkur sudah balik kanan ditakoki. Roken ning ndi? Sudah pulang, barusan pulang. Jadi kata bojone, belum pulang. Ya, Quran mengendikan idza rojatum nalikane ke mulai itu kondi. Ya perkara kan? Maksudnya mulai itu piye? Ya podo salat ki ngoten, kowe nak salat ku nganggo pakaian sing paling mbok sukai. Lah wong Turki senengane jas-jasan. Ya nak salat nanti saiki ulama Turki ya jas-jasan dadi dasinan. Mergo iku pakaian paling terhormat. Wong sarungane pakaian pemalas. Lah maling senengane sarungan. Wong bar nyabu turu ning gerdu kalah dadi sarungan. Iya ngoten. Simbol kemalasan. Mulanya ulama-ulama Turki, sholat kok pakai sarung, itu kan orang malas. Kalau sering ketemu ulama-ulama itu, orang-ulama Timur Tengah mesti nyoal. Wong sholat kok pakaiane ngono, gak ngergani ibadah. Itu kan siarul kuslan, jadi siarul wong malas. Sampai dulu langsung Turki, itu budi-budi. Wong Islam gak sholat, gua gagah. Ya celana-anan nganggo jas, keren, sholat. Mereka tarif sholat mulai kudu zina takum nganggo zina nganggo pakaian sing sifatnya pepae. Jadi ora kaya kiai desa terus kanjingane rong bener Allah. Itu udah boleh itu kan. Sarongnya ngeper di mani dhewe. Di mani dhewe dikomati dhewe. Itu tadi kalau sudah peke itu bisa masalah. Akhirnya ulama itu sampai sekarang begitu. Wali Songo Kalijogo milih pakaian ala Jawa. Wong tidak ada pakem cara berpakaian sholat. Wong Turki ngoten iku tetap celananan dasinan ya sholat. Orang Mesir punya gaya yang lain, orang Nigeria punya gaya yang lain. Lah sing repot nak sholat nganggo teori falak. Iki sing repot teng masjid Cina iku ana sholat cuma dhewe ngetan, dadi mungkuri Ka'bah. Mungkuri napa? Niku mbok penemu niku mbok pakar falak mbok pancen tersesat ora ro niku kan sejarah niku sakniki juga mau dirubah mboten tapi sudah disarankan oleh Robotul Alam Islami untuk dirubah. Ya alasannya bumi kan bulat-bulat. Jadi ya nak menisan balik kanan apa-apa. Jadi misalnya ngulon kok madhep ngalor keliru. Nak balik kanan tetep duwe Ka'bah. Mergo bumi. Ini ya ono masjid teng Cina niku kejadiane ngoten. Jadi kalau cerita Abu Nawas dikandani omamu kemalingan. Lah malingan melayu di ngulon. Sing tak kok pakar astronomi, dene melayu ngeta. Lho kowe tak kandani melayu ngulon kok omah melayu ngeta. Jarimu bumi bulat. Ora ketemu. Ora ketemu. Wong jari bumi napa? Bulat. Lah niku pun repot, tak motok masalah seten ora. Mulai nganti saat ini jadi masalah. Ini cerita serius ilmiah. Saya ini jadi masalah betul. Imam Syafi'i dinyatakan dalam hal ini mazhab Syafi'i itu tidak bisa diikuti. Ketika Imam Syafi'i berpendapat orang wajib istiqbalul qiblah, itu harus ainul Ka'bah. Itu ditentang betul oleh mazhab Hanafi Hambali sampai sekarang. Akhirnya Ashabi Syafi'i merevisi. Merevisi artinya sholat itu wajib madhep Ka'bah ketika di depan Ka'bah. Ketika jauh hanya nahwal Ka'bah. Ini disebut di Quran nahwal masjidil arah itu. Karena kalau betul ke Aidul Ka'bah, sholat yang saat dunia mesti rasa.
Lho nggih. Lah kok sah sebut carane? Taruh saja kalau Ka'bah itu luasnya 40 meter persegi, atau taruh saja sekian gampang 10 meter. Kalau luas Ka'bah taruh saja 40 meter atau 10 meter, berarti bentuk masjid satu dunia hanya 10 meter. Karena kalau saf melebihi 10 meter, mesti orang madhep Ka'bah. Lah kalau kali sekian negara, pura beda negara. Jadi sholat yang biduan, saya madhep Mesir, madhep Meksiko. Jadi niat madhep Ka'bah, malah madhep Cleopatra, Fir'aun. Iya, kalau selisih 1 meter kali sekian negara, bisa kamu bayangkan kan? Bisa beda negara kan? Sebab itu madhep Ka'bah, madhep di. Akhirnya Abu Hanifah, ya madhep Ka'bah, soalnya kira-kira madhep negara Mekah. Kan sakit dihitung tuh, misalnya ini penting besar ini. Kalau Ka'bah itu misalnya luasnya 40 meter, logikanya berarti semua shop atau bentuk masjid nggak boleh melebihi 40 meter, karena nanti punya akibat tambah luas tambah nak macet. Tak ada, apalagi kalau jauh, malah jumlahnya bisa beribu-ribu kilo melencengnya. Gitu. Akhirnya cara fikih ulama berpendapat yang penting madhep ngulon. Sebab itu masjid-masjid ini kalau cerita ilmiah, masjid zaman Mbah Ahmad Dahlan, zaman Mbah Hasyim Asy'ari itu asal madhep ngulon. Masjid zaman era keraton, kasus zaman Sultan Agung pertama itu asal madhep ngulon. Ketika ilmu falak ditemukan secara besar-besaran, termasuk ditemukan yauma rasdil qiblat, bisa dihitung secara falak, kan sakit bagi dihitung secara apa? Falak. Sakit banget bagi misalnya Ardul Balad Mekah niku pirang derajat, Indonesia pirang derajat, kan sakit dihitung tiap tahun entah 2 kali entah 3 kali, itu kan sakit dihitung yauma rasdil qiblat, tanggal sekian jam sekian matahari tepat di atas Ka'bah, berarti semua bayangan menuju Ka'bah, kan sakit dihitung secara salah. Akhirnya masjid di Indonesia ketika era Ahmad Dahlan, Mbah Hasyim Asy'ari di modern, yaitu kudu madhep Ainul Ka'bah, yaitu lewat teori falak yauma rasdil qiblat. Lah berhubung rubahno masjid iku tadyi nyo akhirnya Soviet kok sing diringno. Paham ya? Gratis tapi tetap madhep qiblat. Kados masjid teng Kauman, teng Budi-Budi ngoten teng Kudus. Itu sejarahnya begitu. Tapi zaman era Sultan Agung wali-wali dia tidak salah. Tidak salahnya kalau mazhab Hanafi lainnya pokoknya sementing madhep Mekah. Mereka kan nuruti fikih fanatik. Mestinya luas masjid juga tidak boleh melebihi luas Ka'bah. Mulai nyakar Allah fikih teman-teman yo keliru, nggak tahu sulit bulat nih. Paham ya? Terus itu jadi itu prosesnya panjang. Kenapa orang zaman itu ulama-ulama besar tidak ngarang fikih? Karena takut orang tidak belajar kita dulu. Tapi saat ini buat wong Islam Quran rapati hafal. Kita tuh fikih ngelotok, buku-buku umum ngelotok, berita ngelotok. Tapi kadang ayat apa tentang dirinya sendiri saja dia tidak tahu. Itu kan ngeri. Misalnya kita punya masalah. Jadi nasihat Quran kan ya sederhana. Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Misalnya berwasiat kebenaran, kesabaran, urip ya damai. Tapi dia pakai teorinya sendiri. Orang kalau diinjak-injak kok tidak balas itu gimana? Harga diri kok bikin. Itu kan teori muda. Quran orang teori mana? Itu kan repot. Ya itu kan sudah kelamaan tidak hafal Quran, kelamaan tidak tertanam ayat-ayat Quran di hatinya. Dia tidak termasuk ayat orang yang lebu ning napa balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ya akhirnya jadi ngeten niki. Permasalahan-permasalahan fikih sudah meluas. Sementara orang sudah tidak kembali kepada kitab Allah. Ya contohnya kasus masalah kiblat, kasus masalah wasapaten idaru jadum, kasus masalah makanan. Makanan wak doyet sekali kita. Gara-gara Cadung Syafi'i begitu haram, kabeh haram. Wahai barang kabeh haram sing halal kena flu burung ya kan malah repot kan. Kosmetik di ngoten. Kita ngaji fikih sing ana alkohol hukume ngene-ngene. Saiki tiap kosmetik nganggo kadar alkohol. Wah, apa hukume ngene-ngene jebule ning semprit tiap minuman tertera kadar alkohol sekian. Sawangane iku nak sing saking degan lho. Sawangane nak gaweane wong desa sing saking napa niku. Tak tenggene kula namine tuwak niku.
Sawangane nak tuwa haram tenan tapi nak seprit dikemas apik sawangane halal gampang bodhone wong Islam dibeli. Padahal bodoh-bodoh tertera mengandung alkohol. Tapi seprit rapi, kiai ngombe sawangane ora mabuk, tapi nak ngombe toak sawangane kiai napa? Mabuk. Padahal ya bodoh-bodoh mengandung ragi, ngandung napa alkohol. Dibeli nak bodhone wong Islam. Itu asal usulnya itu tadi. Kenapa yang alkohol yang diragi di toak sawangane harame tenanan? Nah, ning seprit mau kiai tertentu sing nekat gak ngombe apa? Seprit. Nah, kiai tadi pun purun standar. Sawangane ya Islami. Artinya tidak ada masalah. Tapi nak misalnya ngombe toak. Lho kula biasa teng Tuban itu terkenal toak. Nek baluk mana terkenal toak teng Tuban. Kula biasa kadang di ngombe iki. Ya tak kok lho kejelas mana ngombe toak. Tapi aku ngetunggu tekan ora toak. Lah nek dia agak mabuk, ya ora mabuk kaya ngombe seprit. Lah kenapa nak alkohol di seprit ya padahal tertera resmi ngandung apa? Kue radarane haram nek kira haram. Ya kita ini ya, itu akal-akal wong Yahudi. Orang Yahudi itu ya begitu itu mulai dulu. Ketika nandingi Quran tidak bisa secara sastranya, wis ora tandingi, wis karuan keliru. Wong sing pakari saja wae ngaran gak karu-karuan. Misalnya mal datang napa? Alfilu malfi wa ma'adrika napa? Malfil lahu qurtumun tawil wa dzalihu napa? Konsir maunya apa? Akhirnya ditandingi kalian wa minan nasi mayyasbari lahwal. Lah sing sakniki nganti sakniki mandi. Lho gitu, orang itu mudah polemik tentang buku-buku besar, tentang buku-buku bestseller. Tapi semua polemik itu apa artinya untuk Islam? Apa untungnya bagi Islam? Sementara Quran sudah tidak pernah dipolemikkan, tidak pernah didiskusikan. Ada misalnya adu polemik datang. Tokoh siapa adu polemik tentang menafsirkan ayat apa, itu kan sumbut. Sehingga terbiasa dengan polemik-polemik Quran ini enggak. Tentang buku bestseller diperdebatkan, artinya apa? Kami itu masuk nih, wa minan nasi nampak mayyasbari. Akhirnya sahabat itu belajar komik nih, wow. Cerita tentang Titu, cerita tentang Cleopatra, Pangeran Farouk dan sebagainya. Wah, akhirnya dorang ngaji. Dan Nabi ngerti, kok dorang ngaji doning di. Domas komik ya Rasulullah itu terus. Saya kita di sinetron itu. Lebih itu sama dulu, tenggene asbab nuzul, teng lubabin nukul. Mau teng kitab-kitab asbab nuzul itu asal usule wa minan nasi mayyasbari lawal hadis. Orang Yahudi itu kepengen wong Islam ke istighol di kitabillah. Terus Allah duka nenggone juz 21 diterangno awalam yakfihim anna anzalna alikal kitab Islam apa alaihi. Kok ijek butuh komik, ijek butuh buku-buku impor. Apa gak cukup Quran sing tak turunno iku. Lah kowe sinau Quran 30 juz nganti kiyu nganti tuwek gak ngalim-ngalim. Artine kan ya ora iso puas. Apa kowe wis puas hafal Quran terus ngalim saiki sampe butuh kitab liya. Awalam yakfihim anna anzalna alikal kitab apa Islam apa alaihi. Pone terus iki dengan paham kenapa silsilah Quran didustakan itu tidak bisa, tapi ditandingi supaya orang Islam tidak belajar Quran itu bisa. Namun kalau terus akan ya terus ini gue menurut ayat wa minan nasi mayyasbari lawah lahwal hadis. Walakat makan nakum lan teman-teman nempatno ingsun kum ing sira kabeh ya bani Adam bani Adam fil ardi ing dalam bumi. Waja'alna lan gawe sapa ingsun lakum maring sira kabeh fiha ing dalam arat ma Aisyah ing pira-pira sebab pengupo jiwa, sebab penguripan bilia ikhlawan ya. Asbab dan mesti bilia ini mergi wonten kira asing ma'ais dadi boten ngangge ya tapi ngangge hamzah. Bilia iklan ya asbab dan tegese pira-pira sebab. Kaisuna kang urip sira kabeh biha lan asbab. Utahe dawu ma'ais jamu ma'isatin iku jamae lafat ma'isah. Kali lama tas turun, kali lama sidik banget litak kidil kilah, korona nau kidil kilah, tas turun syukur siro kabeh ala dalik ngatasi mengkono-mengkono kabeh. Walakat kholak nakum lan teman-teman gawe sapa ingsun kuming sira kabeh ada kumtiksi bapak sira kabeh Adam Adam. Tuma sawarna aku mongko nuli gambar sapa ingsun kuming sira kabeh sawarna. Tegese gambar sapa ingsun ing Adam. Al antum utawa gambar sira kabeh sidori ing dalam gegere Adam. Tumakul namung kono li ngucap ingsun lil malaikat maring malaikat usjudu li Adam. Usjudu sujud to sira kabeh li Adam maring Adam. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bilin fina kelawan dilu.
Maksudnya buatan kabeh sujud sholat ini, pokoknya kabeh kata sujud sakliyane Allah itu artinya buatan sujud kabeh sujud sholat, mau sekedar di lo. Sila kelawan dinggo. Fasa jatuh mengkopodo sujud sama malaikat ila iblis kecuali iblis abel jin. Jadi bapak jin, karena ono sopo iblis benal malaikat ono antarane malaikat. Lam yakun ora ono sopo iblis minna sajidin setengah sange wong sing sujud kabeh. Kala dawuh sapa Allah taala mau te apa iku mana ngalang-alangi apa maka ing sira Allah tasjida yen to sujud sira. Lau te la zaidatun zaida it amartuka nalikane perintah ingsun ka ing sira ayina amartuka. Kala ngucap sapa iblis ana te ingsun khairon luwe apik minggu tinimbang Adam. Kholakani damel panjenengane ingsun minari sanging neraka. Wa kholakalu lan gawe panjenengan ru ing Adam min dinen sanging lemah. Kula luwih terhormat wong kula materine saking geni jenengan saking napa iblis. Kula materine saking geni iblis sinten Adam trimo saking napa tanah mintine. Wa kala kalan damel panjenengan ing Adam mintine saking lemah. Kala dawuh sapa Allah taala fahbit minha. Mongko meduna sira minha saking jannah minal jannah. Kiswakila minas samawat. Sama yakunu laka mongko ora sayik jelaka kedhe sira iblis anta takabbar yen to angkuh sira. Fiha ing dalam jannah. Fasus mongko metu sira minha sanging jannah. Inna ka satem li sira munasawirin setengah sange wong sing ina kabeh dali lan tekse wong sing ina kabeh. Kala matur sapa iblis anggir kala aturi ngenteni ngedaki penundaan panjenengan ingsun akhir. Tegese ngasirna panjenengan ingsun ila yaumi yub'atsun maring dina den tangekno sapa manusa ayin nastik se manusa. Kala ngucap kala dawuh sapa Allah inna ka satem li sira iku minal munzirin. Iku setengah sange wong sing dikai penundaan. Wa fi ayatin ukhra ila yaumil waqtil ma'lum maring dina sing den tentokno. Waqtan nafkhatil ula tegese wektu tiupan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis, "Fabima akhwatani mongko sebab oleh nyesatno panjenengan ingsun." Bi huwa ika tegese sebab oleh nyesatno panjenengan lima ingsun. Wa ja'u tiba ilal qasami krana qasam. Wajahu dijabe kosam ngene la aqudan lahum siratal mustaqim. Nepine bakal nunggangi ingsun. Lagu maring bani Adam sirataka ing dalan panjenengan al mustaqim ingkang cicek. Ai ala torek sing atase dalan al musil ingkang nyampekno ilahi kamaring panjenengan. Sumala atian lagu mongko nuli nekani ingsun ing bani Adam mimpi aidin saking antarane ngarep-ngarepe bani Adam min khalbihim. Lan saking guri-gurine Bani Adam ma'an aimanihim lan saking arah tangane arah kanan wan sama ilun saking arah kiwa min kuli jihatin tegese saking saben-saben arah famna mongko nyegah ingsun ing Bani Adam an suluki saking ngambah dalan kala dawuh sapa Ibnu Abbas wala tatiu lan ora kuwasa sapa iblis ayak dia ingin to nekani sapa iblis min faqihim saking arah dhuwure Bani Adam li alaya kula supaya orang alang-alangi sapa iblis benal abdi ing antarané kawula wa bena rahmatillah lan ing dalem antaran rahmat Allah taala wala tajidu lan ora bakal metuhi panjenengan aksaruhum ing aki-aki Bani Adam ora jinan petuhi sakirina hale wong sing syukur kabeh mukminin tegese ingkang mukmin kabeh wala dawuh sapa Allah muni kula terangno balik teng keterangan wau ya menyangkut Quran ya. Kemudian termasuk Quran adalah cerita nggih cerita diusire iblis saking swarga. Ya Quran mau cerita iblis itu godho Adam terus Adam melanggar. Berhubung Adam melanggar, Adam diusir saking swarga, setan itu diusir saking swarga. Ketika Quran hanya cerita gitu ya hanya sampai situ. Kemudian ketika era tabi'in, era Hasan Basri sing duwe murid cerdas jenenge Wasil bin Atta. Terus ada masalah-masalah teologi. Ini ku Mu'tazilah berpendapat jannah ning kono sing dimaksud perkebunan. Jadi Nabi Adam ku tahu manggon daerah sing kebun, sing rimbun, sing apik, berhubung awal duka diusir. Lha maksudnya piye? Kira-kira ning India terus diusir ning Mekah. Ke India itu subur, diusir ke Mekah napa? Kersa. Ahli sunnah ora trimo. Yo ora iso swarga tenan ning ndi? Ya ora wong urusane wong alam ahli sunnah kan paling pinter muni wong napa? Alam. Wis pokoke ora ngono. Ora terus India dipindah nang Mekah. Yang nanti saat ini ya perkara.
Pokoknya anggar Quran isi fikihno diteoligno jadi kelompok-kelompok tertentu mesti masalah itu tadi. Manusia tentu punya fantasi. Lah fantasi manusia macam-macam. Gitu. Cara sampeyan dhisik lahir kok ning angkasa luar kono ning antariksa, wis lahir ning dhuwur pesawat ya. Kira-kira darani bumi ku langit ta ora? Langit dong nek sampeyan dhuwur pesawat digolek dhuwur ya langit bisa gitu kok. Langit. Berhubung lahir ning bumi sing bogoni iki ndelok dhuwur ku langit. Sampeyan saiki nganggo teori falak. Iso wae sampeyan saiki posisine ning isor cara teori falak anggere bengi mergo ning isor. Tak bulet-bulet kan. Mulane Imam Fakhrul Razi ditakoki, ini ilmu kelas tinggi, tapi ditakoki Fakhrul Razi. Nah, mana nih Quran itu nganggo ilmu falak apa ilmu sawangane? Ya kadang sawangane, ya kadang nganggo ilmu falak ya. Maksudnya ilmu sawangane itu piye? Quran itu kan piye wae bahasa. Lah bahasa itu kan mengacu sawangane. Ini rukun tenan tidak salah paham. Misalnya begini. Ahli falak sekalipun niku nak muni ya tolaatis samsu. Matahari terbit. Engkau ketika matahari terbenam ahli falak lah yang muni ghorobatis samsu. Matahari terbenam. Padahal secara teori astronomi, teori falak tidak ada tenggelam juga tidak ada terbit. Karena kita berputar di bumi, efek dari putaran itu kita kadang madhep matahari, kadang ngungkuri matahari. Pas madhep matahari jenenge rino, pas ngungkuri matahari jenenge beng. Lah mestine ora ana tolak ati samsu, horobati samsu mestine ngene. Aku lagi ra madhep srengenge, mulane aku ning bengi. Madhep srengenge mulane ning rino. Begitu seterusnya. Lah saiki ketika Nabi Adam diturunno saka langit, iya wakilan, maksudnya langit itu terus piye? Itu masalah-masalah yang bisa memecahkan zaman era ulama Fakhrul Razi. Mulanya zaman ngaji tafsir Qala Razi, Imam Razi itu pertama ulama yang mentradisikan menjawab masalah-masalah falakiyah. Karena Quran itu ngakui teori astronomi, teori falakiyah itu yang disebut waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Allah Ta'ala itu menciptakan matahari, menciptakan rembulan. Kabeh itu dua manazil, dua posisi tertentu. Iku supaya kowe iso niteni ta'lamu adada sinina supaya kamu punya perhitungan yang tepat. Ini ben santri-santri ngerti bahwa saat kita ora iso falak itu sebenarnya kriminal. Mergo falak itu satu ilmu sing diajar Quran, sing diakui Quran. Tapi kita tidak mau belajar falak. Ya mergo mau belajar sabar nek era Quran. Mergo sabar itu kan kita marah terus seneng ana nasihat sabar. Wis ra duwe malah kan mikir falak kan malah ngeluh kan. Mulane ayat Quran padha-padha ayat angger sing ayat sain gak populer ning pondok. Populer ning kampus. Ning kampus walian. Ayat sabar gak populer, mereka senang dinamis. Ayat falak populer. Di nak pondok ayat sabar populer, di kampus ayat-ayat sain populer. Kata tulisan-tulisan Harun Yahya dan sebagainya itu populer tentang sain. Jadi kalau tak cerita, karena sain ini yang penting, teknologi itu tidak penting. Teknologi itu hanya menghasilkan, misalnya mesin berputar. Itu saja teknologi pesawat atau mobil paling hanya menghasilkan mobil berputar, pesawat berputar, terus bisa terbang. Nanti yang bisa mandu itu ilmu, sains, pengetahuan. Ini saya disebut waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nur. Sama tak ceritani, zaman Imam Khawarizmi, zaman Al-Jabar. Niku pun sakit, misalnya ngeten, sistem navigasi pesawat. Itu yang bantu tidak teknologi, tapi pengetahuan. Kan sakit dihitung, Bang. Garis bujur bintang di Irak itu berapa? Mekah berapa? Jogja berapa? Jadi kalau pesawat terbang dari Jogja berarti dari garis bintang berapa? Nanti turun di Jakarta di garis bintang berapa? Berarti yang atur sistem navigasi adalah ilmu pengetahuan. Sebab itu yang marah itu sakit diketahui, sanging biduan ini sakit, sanging Jogja sakit. Urdu balat Mekah itu sekian, posisinya dengan matahari sekian, berarti pas tanggal sekian matahari persis di atas Ka'bah. Nah, persis di atas Ka'bah berarti bayangan yang di sini berarti semuanya menghadap ke Ka'bah. Itu jenenge li ta'lamu ada di sini wali. Yang nelayan ki ngoten wa bin nasmihum yahtadun wa alamat wa bin nasmihum yahtadun.
Orang di tengah laut itu tidak punya navigasi, tapi ketika ngapal sistem perbintangan, dia bisa tahu, nah itu ning lor atau ning kidul. Jadi kan wayak rukun barang pun gelem ngaji. Senengane santri belajar sabar, tawakal. Ya itu memang termasuk Quran, termasuk Quran juga bicara sains, ilmu pengetahuan. Itu bisa dihitung. Kalau di sinau tafsir Munir itu khatam itu khusus yang tentang falak. Karena kalau falak yang ditafsirkan di Quran itu lebih gampang. Di bang zaman belajar spesial falak atau Abdurrahman Falaki, itu membantu sekali. Jadi teknologi itu hanya bantu mesinnya bisa bergerak, tapi setelah itu dipandu sains pengetahuan. Gitu tadi misalnya pesawat navigasinya ini di bujur bintang berapa. Makanya kayak peluru kendali itu bisa karena misalnya dari Amerika itu bujur bintang berapa nanti diceblokno ning bujur bintang berapa. Pesawat juga gitu. Nah kita sekarang juga bisa ngitung. Sekarang di Mekah itu jam berapa, terus posisi matahari di mana. Sehingga apa itu penetapan kiblat itu sakit ditentokno sing disebut ya marofil napa kiblat teng kalender awon bisa dihitung itu jenenge li ta'lamu ada desininan apa walisa. Lah sebab itu Quran ketika cerita Ashabul Kahfi itu istilahnya ketara nak pakar falak wala bitu fi kahfihim salah samiatin sinina itu diterusno wes dadi napa bisa. Karena falak niku mengacu pada Komariah atau Samsiah. Jadi kalender sak dunia mau mengacu loro nak arah Komariah, Samsiah. Komariah lebih cepat. Selesainya kalender lebih cepat karena Komariah bisa 29, tidak bisa 31. Gitu, tanggalan bulan bisa 29 dan bahkan sering tidak bisa 31. Sementara tanggalan umum sering 30, ya kadang 30 siji tanggalan Samsiah. Iku dihitung nak tiap tahunnya rata-rata kacek pirang dino. 13,9 itu kali 300 tahun jadinya sangat tahun. Mulane Quran ora muni salah tamiatin sinina tapi ditambahi wasdadu desa. Itu dihitung perbandingan Komariah kalian sama dulu tentang tafsir Munir. Tapi ilmu ini sudah mati. Ya matinya kena apa ya? Ilmu Quran sini kan mati. Ngapain susah-susah mikir gitu itu tadi. Kena rugen ngaji, kon tawakal cocok, kon sabar itu kan terus. Ya itu mah bagian dari Quran, tapi tidak boleh Quran terus ilmunya dimatikan. Hanya karena kita tidak tahu atau tidak ingin tahu. Nah, ketika Barat maju, Eropa maju, wong Islam kecolongan. Padahal dulu majunya Barat itu pertengahan Eropa ketika Andalusia dikuasai Islam itu karena ilmu Islam termasuk. Ya Quran itu. Sama tak kalau pakar-pakar tentang Barat. Satu-satunya kitab suci yang ngomong sains ya Quran itu. Di Injil tidak ada cerita tentang waladhi ja'ala samsadiya awal qamar nura wa qaddarahu apa? Manazila li ta'lamu ada kesininan apa? Tidak ada. Injil soalnya keterangan itu cinta damai kasih nanti tabuk pipi kanan kayak nanti kiri. Jadi nasihatnya nanti bisa ya menengahin gitu kan. Kalau Quran tidak ada. Tapi orang ini orang Islam biasa ya belajar gitu kan. Ya sing hafite bisa ora belajar. Lu kan perkara. Lan kula ngaji teng mriki mbok cocok ra cocok pokoke kula nu kampanye ilmu Quran yang semestinya termasuk ilmu falak. Karena sains ini menolong sekali itu tadi sistem navigasi pesawat atau sistem napa jenenge pertanian itu ngantung ilmu falak. Sama tak kok pakar falak gak ngerti iki musim kemarau, musim bener saged dihitung gitu. Ketika bulan ini masuk musim bahkan gerhana itu bisa dihitung detail. Gitu deh, sama ada kalender. Mulane ana wong kok salah ora percaya hisab ya nemen klirune. Mana ada ngitung dino, ngitung kalender gerhana saja bisa detail. Gitu deh, misalnya jam 09.00 kok gerhana. Gerhana dimulai jam 9:10 di kemiringan selatan. Luas gerhana sekian inci. Lama gerhana sekian itu rata-rata benar apa enggak? Benar kan? Padahal ngitungnya setahun sebelumnya. Ngitungnya setahun. Gitu, misalnya dari kalender 2009, itu kudu menyelesaikan kalender 2008. Jadi 2009 sama dia mau sakit digarap. Itu sakit nebak detailnya gerhana. Ya percaya. Angger sono ning kalender gambare gerhana, engko salat gerhana itu. Tapi kenapa angger siji sawal tek gegere ra perkara bisa. Jadi syaratnya kudu ru'yah. Barang kena wong belah terahum ru'yah dintel. Kaya nu Jawa Timur.
Lalu ketuaan itu kanca kula cerita. Wah kula ngerasa dosa kok sebab pangeran piye kok iso percaya mbek wong belah. Ya yang ngerasa dosa barang yo bento barang. Itu masalah betul. Sebetulnya cara pikiran ngeten ya, ada hadis bahwa sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Orang itu harus puasa saat melihat rembulan. Tapi masalah yang terjadi kemudian saat yang merasa melihat, mengklaim melihat itu tidak ahli ru'yah. Tidak orang sing memenuhi syarat ru'yah. Ya itu kali kalau ngeten, kowe nak ana wong tiba tulungi, tapi urusane kowe dhewe ya pincang. Ya suwe ana wong tiba kon tulungi, lha kowe dhewe ya pincang. Nak ana ora dalan didono, urusane kowe dhewe pincang. Mulai teng sarah-sarah hadis terangno, maksudnya sumule ru'yati, orang itu puasa karena ru'yah ya, ru'yahnya ahlur ru'yah. Ru'yahnya yang pakar ru'yah. Nah kemarin kan janggal. Tim yang disuruh NU resmi pakai teleskop macam-macam ning Tanjung Kodok ora muni ruyah, sing wong belah Madura dhewean ning laut muni ruyah. Nah, time 8 tau sekolah kabeh nggawa peralatan ora ruyah, kok sing mata telanjang muni napa? Ruyah iso dinalar tingkat akurate. Tapi akhirnya percaya sing wong sitok ruyah tanpa alat. Muni wae serapat poso ora uwes. Mereka ruyah bodoh. Ya bodoh kan seneng loh. Bener ora pokoknya oleh bodoh. Makanya Imam Subki nanti kalau ngaji teng riyen zaman teng dalam Imam Surmanto riyen zaman teng wetan cerita tidak semua orang Syafi'i berpendapat takdimul ru'yah. Sama delok teng Sarayana banyak ulama yang berpendapat wajib takdimul hisab. Ya karena hisab itu akurat. Ya, bukti akuratnya itu tadi ngitung gerhana saja bisa. Padahal kayak apa sulitnya ngitung gerhana itu? Lamanya gerhana dimulai menit ke berapa? Terus miringnya gerhana di sisi kanan bulan atau kiri bulan. Dan itu rata-rata benar. Paham ya? Ini sing disebut ya selalu naka anil ahillah uliya mawaki tulinasi napa walah. Bahwa rembulan didesain sedemikian rupa oleh Allah itu hiya mawati itu apa? Linnas sebagai tanda waktu, tanda satu peradaban waktu, proses apa? Tapi ilmu ini dimatikan ya justru oleh pesantren sendiri. Ilmu umum diurip lewat ilmu astronomi sampai ada peralatannya macam-macam. Di ITB banyak, di kampus-kampus banyak. Padahal di pondok dulu penemunya itu dulu pondok. Sampai rian guru ini itu rekan jenis saja lalu bikin rubuk ini yang gambarnya kalau tutup es nih sampai mungkin nanti ngaji ngerti ono kayu jadi bentuknya nyakang mau kayak tutup dawet atau ini ada sekolah dinnya aku tutup dawet gue apa tiara nih rubuk artinya ini nama logika dia bener. Dunia itu bulat bola, sing iso sak matlak di ilmu niku mau 1/4. Sebab itu kejadian dunia sing padha iku mau 1/4. Misalnya teng mriki bengi, berarti sing bengi ya mau 1/4. Saat ini sawai Arab Saudi sorry nong terpaut 4 jam. Kalau sekarang jam 9 Arab Saudi bisa jam 5 kan ngoten to. Lah sekarang di sini tropis. Ya paling 1/4. Kowe naik ning kutub. Kepen didindil tanah. Napa penuh napa lu di ilmu ini jadi dunia sing sak iklim sak wektu mau rubuk mau 1/4 liyane teng mriki tropis teng mriki kutub teng mriki matahari terbit 12 jam karena kebetulan dilewati garis katulis dewa nak teng ngene kutub iso rino mau 8 jam 9 malah setahun baru rino ping piro paham ya lah mulane wong Islam diwarai iki lho rubuk jadi dunia sing kembar mau 1/4 liane tolak belakang. Tapi ilmu itu mati. Lah bareng mati ulama Indonesia tidak ayeme. Iki jenenge bento. Arab Saudi bodoh kene ra bodoh. Pusat Islam ning Arab Saudi repot ana wong bento. Wong Arab begene mau padakno iki urusan wektu. Repot nganggo logika. Wong Arab bodoh ora anut Arab. Repot. Bulan itu kok kulon. Dari banyak bodoh kok kulon. Repot itu tadi lucu nih kalau mau ngajinya tentang isu emosi itu ilmu Quran
Dan kita matikan sendiri. Padahal jelas ayatnya sorry. Yas'alunaka 'anil ahillah mulia mawati tulin. Nah, walladzi ja'ala syamsa biya awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu 'adadas sinina wa wal hisab. Mun kula maca terus. Ora dewe sapa apa ukus metu sira menyang jenamamu man haliden hinakno bilang jadi maiban tegese ingkang den inakno amamputan utawa haliden benci. Madkuran ingkang den dono sange rahmat muga adan tegese den dono ali rahmati sing rahmat. Laman iktine uti wong kabeh kang arep sapa man kae sira minhum sange manusa minanas. Walamu telam uli tidak kron tidak amwati atun to dasalil kosam laring kosam. Wa di sini kosam ngene la amla anna jahannam. Itine bakal ngebai ingsun jahannam ing neraka jahannam mingkum sangi sira kabeh asmaina halis kabehane. Mingka tegese sangi sira di zuriat tidak sertane anak turun sira. Wa minan nasilan sange manusa. Wa filan iku tetep ing dalam dawuh amla anna mingkani satruse mingkum asmaina iku. Tablipul hadir utahe menangno damel hadir ala wa ing atase damel khair. Wa fil jumlati lan iku tetep ing dalam jumlah makna jaza iman utahe makna jaza makna jawabe man asartiyati kang sartiyah. Aiman tadi akau adibhu. Man tegese uti sapane wong tadi anut sapa man ka ing sira wa adibhu mongko nyiksa ingsun wing man. Wa qala lan dawuh sapa wa ya adam uskun menengo sira antae sira tak sidun didomir fi fiskun li tofali wa juga lan bojo sira hawa bil makti. Ajana ta ing swarga fakula mongko mangan sira min haitu situ masangking apa wae ke karep sira. Wala takrobalan aja marak-marak sira hadis sajaro tanggilah wit. Bil akli kelawan mangan minha sang hadis saja. Wajah tiap saja al-khinto khinto. Yo gandum bono apa? Ngaten iki terus khilaf. Buah sing dimangan wit Nabi Adam apa ning darani gandum. Nah, tapi nak versi Indonesia buah terlarang buah apel. Sembah niku ngaku versine apa? Biambak. Gandum buah apel wis wae melanggar nek. Fataku namung ana sira menajali minas setengah sange wong sing dolim kabeh. Sawat wasa mongkong ridu lagu maring Adam lan Hawa sapa setan iblis dikse iblis. Liuk dia supaya ngetokno sapa iblis dira dikse ngetokno sapa iblis lagu maring Adam lan Hawa. Ma ing perkara wuria kang den tutupi sapa apa ma efu ila minal muaro. Beda wuria ku wajan fu ila minal muaro. Anu masane Adam lan Hawa rupane min sawati masangking wadine utawa napa barang olone Adam lan Hawa.